ja on nüüd siin stuudios FC Flora peatreener Jürgen Henn. Jürgen, esimene poolaeg väga kenasti Flora käes, teisel poolajal läks initsiatiiv võrdsemaks, andsite natuke käest ära seda. Miks nii? Ütleme, ei olnud nagu plaan, aga eks Kalev tuli teine poolega natuke agressiivsemalt peale ka ja me läks nagu vahetustega natukene see rütm ära ja oli väga palju momente, kus me lihtsalt palliga kiirustasime, kus me andsime väga kiiresti palli uuesti Kalevile nagu tagasi, et oli mõned momentid vaja targemalt ees just lahendada. Ikka seda arvestades oled sa selle 1-0 napi võidu ja kolme punktiga rahul? Ei, kindlasti jah, et sellised närvilisi mänge tuleb alati igal meeskonnal alati nagu ette ja see ongi tähtis, et need enda kasuks just pöörata, et kindlasti, et ei olnud lihtne mäng. Hooaja algus on teie jaoks olnud vähekene ebastabiilne, on siin veel parandamisruumi ja tegemist? Seda on alati. Ja Martin Miller ning Rauno Alliku kaks sellist sunnitud vahetust, millele sa ka viitasid. Kuidas nende tervis on eriti just silmast pidades siin tulevasi kohtumisi? Hetkel on väga raske öelda, et ma ei ole nendega täpselt ütleme, seda seisu arutanud. Et ma ei tea, aga tunduvad sellised keskmise raskusega igastumid. Kahju kuulda, aga hoiame pöialt, et tervenevad. Aitäh, Jürgen!